Hallo, da isch Katrin Erni vus swissgermanonline.com. Hüt dü mer luege, wie mer duet telefoniere, anlüte. Ich lüte a. Du lütisch a. Er lütet a. Sie lütet a. Es lütet a. Mir lütet a. Ihr lütet a. Sie lütet a. S Telefon abnäh. Ich nimm s Telefon ab. Du nimmsch s Telefon ab. Er nimmt s Telefon ab. Sie nimmt s Telefon ab. Es nimmt s Telefon ab. Mir nehmet s Telefon ab. Ihr nehmet s Telefon ab. Sie nehmet s Telefon ab. S Telefon lütet. Katrin, chasch bitte s Telefon abnäh? Katrin Erni? Wer isch àm Telefon? Da isch d'Katrin. Chann i mit dem Max rede, bitte? Anlüte. Ich lüte a. S Telefon abnäh. Ich nimm s Telefon ab. S Telefon lütet. Katrin, chasch bitte s Telefon abnäh? Chann i mit dem Max rede, bitte? Anlüte. Ich lüte a. S Telefon abnäh. Ich nimm s Telefon ab. S Telefon lütet. Katrin, chasch bitte s Telefon abnäh? Chann i mit dem Max rede, bitte?